guarda che spettacolo di sarda che c'è qui adesso io vorrei sapere chi è che ha fatto quel buco lì nella sarda qui ci si mettono una volante va in tenuto va a fondo di poco non lo so non lo so non lo so non lo so non lo so